Los. 4.30. Kota Motor. Jam 5 lewat, jam 5 yang ka dalam tu. Jam 5 lewat, ah. Palangka, Palangka, langsung Palangka. Nmax mah ya? Espass lah. Ah, ado Espass ka Palun, siang. Hah? Grand Max, ah, pick up, pick up. Lawannyo lah jaleh tu. Tu balantak dulu, sudah tu, pacah lah gua. Ah. Bensin lah namonyo. Iyo. Knalpot, saya sirap bensin atau udah ya. Oh, knalpot, ah. Tu, je, sirap bensin ngobek tu, ah. Oke. Ayo, kiro tinggi kaca tu, Bang. Kaca tinggi, wah, seraknyo. Oh, oke. Ado maliek santa panggang di kilometer 73. Ado nan baputa balik, kayak ini begini tu. Api kalau kadang-kadang bisa lah naik tu. Anan kurang, oh. Ongoknyo pas anak barasok tu, takuik yo ukak ka masih api ko dari balakang asa. Dia baliak dah dia. Oh, ado masalah, boy, itu yang jadi. Ah, taraso lah mati. Iyo, Mak. Yo, kawan lah, sekarang kan. Ayo, cubalah. Hari jam boleh tagak. Bangun, bangun, semangat. Keluar lah, ya. Ciek dah berat, tambah enam deh. Tambah enam. Lah duo dah berat, ambuang tu dimakan nak sebar deh. Awak ni guys, baru parah, nak makan. Ado surang ni, yo. Iyo, jadi sopir tu. Kan salasai ni, yo. Yo, gua kadang ukur. Oh, salasai, lah pasang, lah gantuang. Ado lampu panek. Ilang sopir, oh. Ilang. Telepon aktif. Ruponyo den nyo mates den. Makan kayu tu ka Perawang. Sayo, kita naik bangih, sayo. Iyo. Gaya, gaya, yo. Aduh, anjir, yo, beneran, yo. Ah, dikecek tu cuman. Sakian, ah, sudah banyak, man. Iyolah, iyolah, man, oke, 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 man, weh. Karano, ah, berpisah dari yang sama, betul dari awal, dari yang betul dari awal, betul, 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 betul. Ah, baru lah tu, baru. Weh, cek tu, dah tu. Apa tambah apa sih, tahan dari mana, eh? Aduh, calon naiak, wah. Iyo. Ah. Ah. Bismillah, ada di satu buka, eh, weh. Oto nan di, oh, nan bawa platnyo kuniang. Iyo, iyo. Si mana hitam. Ah, itu dah. Biar oto ni. Oh, ni kan semua tu satu buka baru. Ah, kalau tu nak masalah tu, bos. Iyo. Itulah payah. Apolah, Muek? Kosong picayo den juang. Ah, bawa lah. Eh, Muek, sudah Muek tu telepon den. Iyo. Iyolah, pai nyo ka rumah. Sampai ketok, yo. Haji Simang kadang tanang lah. Ah, jago salah nak tu. Ah, tak paralu ang kancang. Yang penting salamaik. Waktu urang tengok tu, ah. Ah, udah baoyak jo den itu lah. Alah, raso-raso masuk, Pak. Bantuak asam sundai den kanai kecek. Tinju tadi duduak tagak den kanai tinju rumah den. Kecek. Tanang lah. Itulah mangecek jo den. Ado jatah naiak. Ado tu sudah naiak. Iyo lah, ujian. Ah, Taruih lo. Ah, tu baru salam je. Kayo syukur lah. Sabananyo patang bangiang, ndak ado mangecek kan. Sabananyo pengen mati sang lo mah. Cuman nang ndak ado babaso kan lo. Babawang, agak siapa ya? Tu kan dia melihat. Yo dah. Salam je dia masuk. Ah, salah tarimo kunci wak kini, ambo tu ka Pekanbaru, ambo Pekanbaru, ang juo tu Siman. Tidak. Ambo Pekanbaru, tingga pasar macam. Tu Siman lo, berhasil lo. Ah, pulang tu, bola tu. Bos Adi, kenapa ya tu ada? Once. Si Once. Ketek, ketek lo pun ada. Yo lah. Nomor satu ni. Nak kecek akia tu, dia tu. Ah, keceknyo, baso Padang, anu, stek, ah. Yo, yo lah, sopir pajak, oh. Aden tanggung jawab. Apa-apa tentang inyo, aden baliak, yo. Pengorbanan karajo den di inyo. Iyo. Iyo. Tu ado pulo padi hitam sakrat ko. Oh, bos, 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 hitam mana, ya? Boleh, boleh. Anu lah. Boleh. Itu kita bos, ya. Ah. Kecek, soalnyo, itu dari belakang tu, inyo mantan surek kayu tigo, bos. Tu mangko den barani den mangko dah. Dak, inyo den lapehan, dak ado den di tu, tu, tu. Iyolah. Alhamdulillah, sejak den naiak tu, kan. Lain lah tu. Teriang sih ndak, ni kalau lah tibo den di Jalan Hitam, wah, ayo ndak, ndak. Nah, dia ni mangalah tagak kan, buat deh. Ya. Nah, urang kan ndak ado sabarang, sampai baranti tu lah teriang sato tu. Ya. Nah, dan biarlah di dalam lokasi, ya. Kalau dalam lokasi, ndak kadang masalah, no. Kadang urang punyo kayu, buat yang buat. Kadang piti 25.000, tukang buat. Kalau di Jalan Hitam kan, ado mambayia moto. No, awak jo ka makan upah. Mambayia urang kayu, cak lah gerai awak. Bayia lah baliak. Alhamdulillah. Di situ lah dapek anu, bos. Tapi ndak lamo-lamo tangguang jawab, bos. Kecek. Kecek, kecek, masalah tu. Hah? Balau kan dulu. Ah, tantu ni, beko salamo-lamo, beko mato malang juo inyo, bak, den, cek. Yalah, 3 bulan lah. Baik, den karajo ini. Yes, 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 sudah, sudah, yes. Akhirnya dari Kota Pinang. Oh, lamo lah kau, kau lah panjang itu kayu tu, kan. Lamo lah kau nak. Cek sehari nyo, cek 2 hari. Ah, lamo lah kau, Ren. Kalau di Marijan, kau nak bagarah, Pak. Yo, balik, Pak. Yo, bantuan karate, biaso. Dapek kayu nan rancak ka duo batang ini. Nah. Tak boleh ambil, no. Baru mau angkat. Pakai rokok tu. Iya, nak mau angkat. Nak, kalau mau angkat, nampak dia. Kayu santiang itu ya, koi. Santiang, iyo dah, deh. Mula gua di ujuang urang lah minta gua, deh. Ah, barat, no, dah. Gua bainci mulonyo, cak. Gua lah, deh. Ado deh, nyo, deh. Kayu rimbo, deh, deh. Tapi pambawaan gua tu bukan pakai kayu surek. Aku surek, deh, cak. Ini orang nak surek, deh. Apa tidur tahu tu? Alah, alah, iyolah di rumah. Iya, sebenarnya. Ndak tahu aja. Gua ada ayo, gua, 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 gua. Gua lah suruh si kecil gampang ya. Gampang. Aku ada rumah tu ya. Mau piala ni, mau sana ya. Dia lah tahu ya, dia ni. Oh, dah. dari Pekanbaru.